Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, anak-anakku sekalian, kita bisa bertatap maya kembali dalam kajian kita ba'da subuh al-akhlaq lil banat jilid 2, dan hari ini kita masuk kepada kajian tentang nubdatun min ahlakihi sallallahu alaihi wasallam bagian kedua. Jadi sekelumit lagi dari akhlak-akhlak baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kalau di dalam kitab kita itu ditulisnya khomisan, yang kelima, ya. Apa saja, apalagi gambaran daripada akhlak baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, khomisan, yang kelima, wa min sabrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan di antara kesabaran Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu tarabba fi baiti ammihi, beliau itu dididik di rumahnya yang pamannya, ya, rumah yang sangat sederhana tentunya. Siapa paman beliau? Abi Thalib, ya, baiti amihi Abi Thalib, ala syadofil aish, ya, di atas kesederhanaan hidup. Jadi beliau dididik dalam suasana, dalam tempat yang sederhana, kehidupan yang sederhana. Qani'an bima yasilu ilaihi, beliau itu merasa puas dengan apa yang diterimanya. Lam yuzahim khulata'ahu ala ta'amin, beliau itu tidak suka, ya, berebut. Lam yuzahim, berebut dengan teman-temannya dalam hal makanan, ala ta'amin. Wah qad syahidat lahu bidalika, dan itu telah disaksikan sendiri oleh siapa? Khadinatuhu, ya, khadimatuhu, yaitu oleh pelayannya Ummu Aiman. Summa lamma agnahullahu, kemudian ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kekayaan, zahida fid dunya, beliau malah menjauhi kesenangan dunia itu. Waqtafa minha, ya, dan beliau cukup dengan hal itu, ala qadrid darurati, beliau mencukupkan dari kekayaannya itu hanya untuk sebatas darurah, sebatas kebutuhan saja, sekedar kebutuhan. Pakana yanamu ala hasirin, beliau itu duduk di atas selembar tikar, ya. Laisa tahtahu ghairuhu, ya, yang tidak ada di bawahnya apapun, ya. Jadi tidak ada sesuatu pun di bawahnya lagi, cukup hanya dengan satu tikar, ya. Wa kanat wisadatuhu, bantalnya, ya, min jildin hasuha lifun, sedangkan bantalnya itu terbuat dari kulit yang berisi sabut. Walibasuhu alburdul ghalidhatu, pakaian beliau itu terbuat dari wol yang tebal. Wa ta'amuhu at-tamru wasyairu,
Makanannya itu hanya kurma dan gandum. Yamdi alaihi asyahru wasyahrani. Ya. Di mana sering ya selama sebulan atau 2 bulan ya, la yukidu ahluhu naron, tidak menyalakan api, artinya tidak masak karena tidak ada makanan. Wa innama yaktapuna bitamri wal ma'i, akan tetapi mereka ya hanyalah mencukupkan dengan apa? Dengan kurma dan air. Ya. Wa katsiran makana yabitu tawiyan, tawiyan. Ya. Dan beliau sering, ya, sering bahkan beliau terbiasa tidur dalam keadaan lapar. Ya. Dalam keadaan lapar. Wa yusbihu iman, yang pada akhirnya pada pagi harinya beliau itu puasa karena tidak ada makanan. Wa kana ya'sibu al-hajaro ala batnihi. Beliau suka meletakkan batu di perutnya, kakak, untuk menghindari ataupun supaya tidak lapar gitu. Jadi untuk menjaga dari lapar, ya beliau itu mengikat batu pada perutnya. Ya'sibul hajaro ala batnihi minal ju'i, supaya tidak lapar ya, dari kelaparan. Wahumilat ilaihi al amwalu, diberikan suatu ketika ya harta, di mana dibawakan harta kepada beliau yang banyak. Falam yudakhir li nafsihi minha syai'an, dan beliau tidak menyimpan sedikit pun darinya. Bal mata wadir'uhu marhunah, ya. Bahkan ketika beliau itu meninggal, beliau wafat, baju besinya itu sedang digadaikan, jadi masih tergadai. Bal mata wadir'uhu marhunatun inda Yahudi, jadi sedang digadaikan, tergadai di orang Yahudi. Fi salasina so'on min syairin, di mana baju besinya itu digadaikan dengan untuk dada lain untuk membeli apa? Membeli 30 sok gandum. Saking tidak punya uangnya, saking tidak ada apa-apa, padahal beliau itu diberikan sebelumnya harta yang banyak. Diberikan harta yang banyak. Tapi tiada lain ini menjadi satu bentuk kesederhanaan beliau. Nah, hanya untuk membeli gandum 30 sok. Nah, 30 sok itu adalah, jadi ukuran satu sok sama dengan 2,5 kilogram. Ya. Jadi kalau 30 sok berarti 75 kilogram. Jadi ini untuk kebutuhan makanannya. Walau aroda ayatana ampid dunya lakana lahu dalik. Nah, seandainya beliau itu menginginkan ya kesenangan dunia, ya beliau memungkinkan untuk itu ya. Beliau niscaya bisa sanggup untuk melakukannya. Walakinnahu ihtaro az-zuhda was-sabra. Akan tetapi ya beliau itu memilih untuk zuhud, meninggalkan kesenangan duniawi, dan memilih kesenangan akhirat serta sabar. Nah, berikutnya, wa min ahlakihi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara ahlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, al haya'u wal ighda'u, yaitu memiliki rasa malu dan menjaga penglihatan.
kana asyadda hayaan minal adra'i. Rasa malunya beliau, rasa malunya baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam lebih besar dibanding rasa malunya gadis dalam pingitan. Bayangkan, beliau itu memiliki rasa malu yang tinggi. Asyadda hayaan minal adra fi hidriha, di dalam pingitannya. Wakana, dan adalah ida kariha syai'an, ketika beliau tidak menyukai sesuatu. Jadi jika sampai tentang suatu hal yang tidak beliau sukai, jadi auri padalika fi wajhi, itu bisa dilihat dari pada wajahnya. La yusafihu ahadan bima yakrahuhu. Beliau tidak pernah berbicara dengan seseorang tentang sesuatu yang tidak disukainya. Tidak suka bicara, tidak pernah berbicara dengan seseorang tentang sesuatu yang tidak disukainya. Wala yusbitu basarahu fi wajhi ahadin. Kemudian juga beliau tidak, jika sampai jadi kalau beliau itu sampai kepadanya ucapan tentang ucapan seorang tadi yang tidak disukainya, jadi beliau tidak lalu mengatakan la yusbasaru fi jadi wa idza balaghahu an ahadin ma yakrahuhu, apabila sampai kepada beliau tentang seseorang apa yang dibencinya, apa yang tidak disukainya, lam yakul ma balu pulanin. Beliau tidak mengatakan kenapa si fulan mengatakan begitu. Yakulu kada ma lam yakul ma balu pulanin yakulu kada, mengapa si fulan ini mengatakan begitu? Apa yang dikatakan beliau? Walakin yakulu, akan tetapi beliau mengatakan ma balu aqwamin yasnaun. Mengapa orang-orang suka melakukan sesuatu? Au yakuluna kada, atau mereka mengatakan begini. Yanha anhu wala yusammiya fa'iluhu. Dan beliau itu tidak pernah selalu melarang perbuatan itu dan tidak menyebut pelakunya. Wa kana yuridu amman takallama bi ghairi jamilin, dan beliau pantang dari menyebutkan siapa yang tidak berkata baik itu. Jadi dalam hal ini beliau senantiasa dengan sindiran, bahkan itu dikatakannya dengan hal yang umum, tidak menunjuk seseorang langsung. Jadi kalau ada yang tidak disukai, ya beliau hanya mengatakan ma balu pulan biqaulin kada, yaqulu kada. Tapi beliau cukup mengatakan ma balu aqwamin yasnaun au yaquluna kada. Lalu anak-anakku sekalian, selanjutnya wal ifatu wal qanaatu. Al ifah dan qanaah. Apa itu ifah? Al ifatu wal qanaatu. Beliau itu memiliki sifat memelihara kehormatan diri dan qanaah. Al-ifah wal qanaah. Jadi kiifah itu memelihara kehormatan, qanaah merasa cukup. Karena sallallahu alaihi wasallam a'affan nas, adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam
orang yang paling menjaga, memelihara kehormatannya. Lam yamassa yaduhu qattu, dan beliau tidak pernah menyentuh sama sekali yada imro'atin, tangan seorang perempuan ajnabiyatin yang bukan mahramnya atau orang asing. Wa yarda minal libas wa ta'am bil maujud. Beliau mencukupkan diri, ridho dengan pakaian, wal ta'am dan makanan, bil maujud yang ada. Wala yas'al anil mafkud, dan tidak pernah bertanya tentang sesuatu yang tidak ada. Wa ma damma ta'aman qattu. Dan beliau tidak pernah juga mencaci ataupun menjelekan. Jadi tidak pernah madamma qata'aman qattu lakin a'jabahu akalahu. Nah, jadi beliau tidak suka menyanyikan sesuatu makanan yang tidak ada. Tapi beliau itu apabila mendapatkan ataupun lakin akan tetapi in a'jabahu, menyukainya, akalahu beliau makan, wa in karohahu, kalau beliau itu tidak suka, tarokahu beliau meninggalkan. Tidak diucapkan, ini enggak enak, ini tidak suka. Nah, tidak. Wa ma baghadahu ila ghairihi, dan juga beliau tidak menyuruh orang lain untuk membencinya. Wa min ahlakihi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah asy-syaja'ah wal ikdam, yaitu sifat pemberani. Wa kana syuja' huwa alladhi yaqrabu minhu fil harbi, di mana keberanian itu yang mendekatkannya kepada beliau dalam peperangan, likurbihi minal adu, dengan dekat sekali dari lawan perangnya, dari musuhnya. Jadi tidak ada di belakang, malah paling depan. Wasabatu alal mabadi, beliau juga teguh dalam hal pendirian. Wa ada wajibi, dan melaksanakan kewajiban-kewajiban. Wala yubali bil aqabatis syadidati wal adiyatil adimati. Jadi beliau itu tidak memperdulikan hambatan-hambatan yang berat dan gangguan-gangguan yang besar. Jadi apapun dihadapinya oleh beliau. Wa kam udiya fi sabiliddin, dan berapa banyak ya kam udiya fi sabiliddin, ya. Wa udiya ahli baitihi, bagaimana beliau itu sering disakiti dalam hal menjalankan agamanya, dalam hal membela agamanya, membela prinsipnya. Jadi membela agama, beliau sering diganggu. Begitu juga ahlu baiti, begitu juga ahlu baitnya, keluarganya. Hatta amarohum bil hijrati ilal habsah marotain, sampai beliau menyuruh keluarganya itu untuk berhijrah 2 kali. Wadahola huwa wa qaumuhu asy-syi'ba salasa sanawat, di mana beliau itu pernah dimasukkan ke kaum Quraisy, yaitu di Asy-Sya'ab, ya. Jadi perkampungan yang besar, dan di situ selama berapa tahun? 3 tahun. Jadi ada di perkampungan yang asing untuk menghindari berbagai macam gangguan dari orang-orang Quraisy. La yasilu ilaim al-qutu illa khufyatan. Ya. Sampai-sampai ya, ketika berada dalam pengasingan itu tidak ada makanan sama sekali. Illa
illa hubyatan, ya, kecuali hanya sedikit saja, ya. Dan itu kalau makanan yang sampai kepada itu dengan sembunyi, ya. Al-hubyah dengan hubyah. Hatta akalu warokos sajar. Sampai-sampai yang dimakan itu hanyalah dedaunan. Nah, itulah diantaranya. Mudah-mudahan kita semua senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. In ahsan kalami paminallah wa in asa paminhu binafsi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.